Abo ang ST Corporation, ST Corporation phaijak, Xerox dukan, yang darani, yango tongo, naidi, tamo nang phaidi aro. Oro bo tongo, wai phatirok, wai phatirok phalwi tongo oro tabuk, chwng nagwi thanglaimani kisa, hwnkhe yango nailainai chwng. Yango tongphanai oro darani dogano tabuk sabo tongnai gana. Oro le sabo sabo tong. Kwrwi. Tamo tini nini dogan bono se yango borok khai? Nini borok khai yango tini? Eko yang dara bo tongo. Tabuk nwng dubdi. Oh. Akhano najingwi kunao dubdi tongo tongo. Acha, bo xerox khlai tongo. Da omilo. Bini oro nangkha phaimano norok, manwi onek manthogo bini oro. Acha, dara nini oro tam tam manthokya saila do. Ano oro online bisingtwi jeswk form fill up, erpore nini project ni samung, Kokborok class 9 ni simi class 12 jora Kokborok guidebook mannai, plus college university o je nangkukma boi rok bo tongo, nangkhai no ang norok bo phaiya bai jogajog khai nai mano. Thai, thaile mo tamo hin sanai? Chini mo Corporation Market, Lake Songmani. Acha, acha. Hingke joto manthogo na? Joto manthoka, ani stall number 42, aro haiya khai jogajog khai khai norok manna. Hingke oro wngkha I card printing bo khaimano na? Khaimano. Kwrak print. Mano, mano. PVC card. Ang nije bo khaijak no. Hingke ang hai tak taisa phaiya balokha ba, abo rok kha khai komang kok si. Hingke ang norok khai tlangma ba. Khaimano. Hingke ang to saimano kaham khai no. Khaimano hingke darani mung khe to Omilo. Haino bole, darani mung khe Omilo. O dukano ekdom bini kaham kaham tei kaisa to ang oro phunukha dukan bini tongo, dukan kainwi. Hingke chwng yang rok bo phaikhe thangnai gana, yango risa rok rignai rok phalaimani bo kisa chwnai nang. Risa rignai phalma rok bo nailainai. O hwnkhe risa rignai phalo. ST kor. Tamo rok saka de bai. Phalma rok saka bai, saka de kisa bai. Phai, ai phai tongo ang. Iko oro. Tak borok rok kaham kaham se manthok bwla ro. Kwchwng kwchwng se bwla ri belai se. Ang juta kholiya do bai. Do sakari bai tam tam manthok ani noro. Ano oro de. Kailabari ni ri. Christian ni Kailabari gown, top, amtwi hai frock rok, oro hwnkhe shirt ni ri, blouse ni ri. Khe rignai bo risa, rignai traditional riyang rok ni. Debbarma riyang joto culture ni tongo, rignai rok, oro. Wow. Mane jeta chini Debbarma rok ni culture ni ta. Tiprasa ni kha. Tiprasa ni, 19 dopha ni. 19 dopha. Joto no tongo ta na? Motamuti tongo. Sudu khangra rok bagwi simi kwrwi. Khangra rok bagwi kwrwi, kok kono kwrwi. Na sari tongo, na kono tongo tei kwrwi. Top ni ri rok available tongo. Borok chini dress rok khapiya khe na? Ai da. Ene wa are te ko chini Tiprasa no customer. Hingke wansa customer to kwrwi. Mane oro kom ta. Je jaga masa masa tei herok phai ta, Tiprasa. Nini nok khe boro ba? Ani nok Dosda Kanchanpur. Dosda Kanchanpur ni nwng oro dokan khaio? Oro business khai tong ta. Bwswk balok khe nor dokan khaima bai? Prai 9 years o. 9 years. Acha. Phalmung rok bahai rok oro phalwi man? Jemo ST Corporation je market, o market o phalmung rok nwng aswk je. Phalwi mano, mane tam sanai chini oro market o khe je phainai, abo twlangnai painai hinwi no phaio, jemon nini Horka, Sokontola rok hindi, oro hwnkhe ta haino borok berai naiwi twlangwi thangya, mane pai twlangya. Hwnkhe chini oro je borok haphaio masa masa phano hapto, 10 jona phano hapto, obo hwnkhe banda customer, borok oro no ri bo twlangnai, risa rok bo twlangnai, subo supnai, nini wakhom takhom Tiprasa ni je nangmani joto oro no phaiwi na phaikha. Wakhom bo tongo na nini oro? Ani oro wakhom le kwrwi tongo, oino jaga o, tai oino dokan o wakhom rok tongo. Oh, acha, acha. Nini dokan mo kaisa no? O kaisa no. Oh, nini mung khe bai? Ani mung Lily Reang. Oh, do, do bai. Hwnkhe naidi, rignai risa naidi, bwswk naithok naithok. Boksa boksa khai tonbai khe nahadi. Thepna bo jora kwrwi hinkhe je thepjak tei thepjak tongo. Tai yango fish tongo. Mo hinkhe je jang jani hamjakma khe subri mano ta hai diba? Hinkhe yang gana oro rogo tongo kwbangma. Hinkhe tangla bai ori gana kaisa aro bwsala. Yar khe tongo ri do. Omo kaisa o thamel logo lorina bagwi se. Hwnkhe chwng yang nailik nai sago na ta. Tini phaikha ba somoi mansa sak. Phari. Nwng kaisa helmet dikha na ro? Hwnkhe chwng yang nailai naigra na. Tamo rok phanni naro tamo, tamo risa rok nahakari dara naro tei bango. Risa bang, wngko, wngko. Sat. Naidi yango. Bwswk bangwi tong. Naharadi. Phalmani ba rang kwbang kwbang lekhajak ta. Tini kaham customer phaikha nini oro. Naidi. Bwswk ri kaham kaham bang. Phaidi oro nailai sao noi koro bo kaham kaham naidi. Tabuk to kailaibar ni season. Nang khai tlang phaimano naidi. Bwswk kaham kaham bang. Naidi. Kailaibar ni season. Tai o bisingo bo aswk season kaham. Naidi. Nini dogan da mwnai mo? Ha? No, nini nai. Oh. Naidi bwswk kaham kaham bang. Mo de? O sare sare noro office bo tongo, chini office. Naidi yango bwswk kaham kaham bang tong. Kabo nahadi yango bwtwing tong obosta.